Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka arpusan terik mentau nailor arzaka kendai. Ukertong jong keseng United Democratic Party. Usamla balajit sendram. Ulalet bantap kerteng nak banta banyakon. Ya ke election siteng samai Nashela Constituency. Kaban salong haka arpoi terik jong benai risau mentau senam arzaka kendai. Haka ni kesengi yu samla balajit sendram. La senran langru dau lampang ke yang dorbar tau an kejela. Ubak met ba lengdo ubalang ru presiden jong keseng sain partai UDP. Nang ta Menteri Sarkar bakmi yaknat pulih putih ubak lak kemen remboy UMLA keseng NPP ubak siau bahalang dhar UCM ke KHADC ubak ten wal dekhar bat kiwai diki MLA usamla balajit sendram hakani kesengi lalat bantap ya ka kerteng ju hakmat jong returning officer ubak El Kenjing. Having been nominated as a candidate to file a seat in the 26th Shela Legislative Assembly, do swear in the name of God, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established. Jino confident ting ilong confident. Wow. Tangay iskamro ba rajing age pagba ipa. Kulayan hay ni Islam no ilay puwis nam. Parang iskamba parti jengir katestom. Parang pagtaro kinandan rakat parang hakan yang by election mata. Bakung santa menta kadiban ni pendek syaki kikam la produk ipa. Kan konstitusi. Tigawiru kawai by la kriti nanti kan ni konstitusi kelang manora district. Di nakaliang jonga orang ipa yang kacung job. Ia kon nyebutin ban leka para orang yang kata kacung produk ipa. Kani kepeni ba KMD government kaskem. Bagajing kersan jong NDP yang akan di by election kepada kesorkan teli pat kajing job jong akan di election kat scam susu yang kesorkan mungkin mereka terhad bangun ni hilang confident job di kajing penyang jong ni candidate se ketika jong bon jong parti jong ki imlapan kang kiro ta job Indan hiya ka sarkar dia kata por ka sarkar kilong picing talian sarkar nya trelang pada maju por nya kimi nanti ban mora kata bakong san job sa election pat ngijing job jengi indan ka sarkar hi mat hajing tanah sarkar nya tristam lang ban mora kata kejikan no jung bajba hani konstitusi kalong ba ikut ba ya surap oh hana kaliang jing pa kidan ki scheme sebagai lam, bagian iban pendahan di keseluruhan di katan konstitusi. Kaji, kalau ini hawan ini, senam, kadang kaji tu sipor, teman tahu apa yang kaji tahu, kepala mo, bantuan rakyat katakan, scheme beli kepala mo pendahan di keseluruhan di konstitusi. Kebalong tahang ni mo kiran ka, kini government college mo, kebarang dan mentah adu ka kelas dan, apa Harga BA. Di nakaliang jonga, pangipoy ni si Tristam. Neleka balak, kilat ki balak penti penpenyo iki courses romo, ki master's degree, master's course ki badan hakan ka college jingi. Ni sara. Ngangai skamba pajba kidang iji ba baraka cukup poro ka jengdal lang dekat ber sarkar hakan ya ka by election ifilinti bagi job. Tawabon. The job shibor la job, the job spark la job siajar la job. Dia kata, ki pajba ki ini ba. Lam dia kajing ini jadi pajba iba. Inam la job hakin ki. Nyotam, nyosa. Dengan ni skam ba kajing ini jadi kiru perang ni mentah. Buat kena pesan yang akan yang by election. Ibu konsentam ini samla mentah. Nak yang jonga. Hilau orang samla. Ngai iba ki buon ki lat lenti ki bangla play ki hagi kam jam dele si kata ngampalang batai mentah mo alat so job ngi se pe kata hadian